Сынтәа, иуль 15 рзы, 90 шықәса ҵуеит Борис Адлеиба диижьҭеи. Аԥсны апартиа обком актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Адлеиба ихаҭара, ҳтәыла аҭоурых аҿы ироль, ҳажәлар рҿы иааникылоз аҭыԥ, абарҭқәа роуп иахьатәи ҳдырраҭара зызку. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳара иахьа ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Борис Виктор-иԥа аус ицызуаз, иарӷьажәҩаны идгылаз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратә усзуҩцәа Виачеслав Цыгәба, Нугзар Ашәба, Константин Думаа, Лев Шамба, Александр Гулиа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Аԥснытәи Асоветтә Автономтә Республика анапхгаҩы Борис Адлеиба диит иуль 15, 1931 шықәса рзы. Иара имаҷымкәа аҭакзыԥхықәу аҭыԥқәа ааникылон, ҳара нас ҳаицәажәара ҳалагаанӡа иааркьаҿын урҭ сырзааҭгылар сҭахуп, нас ателехәаԥшцәа иргәаласыршәар сҭахуп. Борис Адлеиба Краснодар аиуристтә институт даналга ашьҭахь хара имгакәа аусура далагеит Аҟәатәи апартиа агорком аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩс. Шықәсқәак рнаҩс Очамчыра араиком актәи амаӡаныҟәгаҩс. Анаҩс Тҟәарчалтәи апартиа ақалақьтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩс. 1977 шықәса инаркны, 78 шықәсанӡа Аԥснытәи АССР аминистрцәа рсовет ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩс. 1978 шықәса инаркны, 89 шықәсанӡа апартиа Аԥснытәи обком актәи амаӡаныҟәгаҩс. Борис Адлеиба Аԥснытәи АССР адепутатс дыҟан, иара убас СССР Иреиҳаӡоу Асовет дадепутатын. 1989 шықәсазы СССР жәлар рдепутатс далхын. Борис Виктор-иԥа еиуеиԥшым аҳаҭыртә медалқәеи, аорденқәеи, аграмотақәеи ианашьоуп, имоуп ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи. Борис Адлеиба Аԥсны апартиа обком актәи амаӡаныҟәгаҩс дыҟан 11 шықәса. Ари аҭыԥ аҿы егьырҭ амаӡаныҟәгаҩцәа зегь раасҭа иара иакәын иҟаз. Ҳаицәажәара алагамҭазы сара ишәысҭар сҭахуп абас еиԥш иҟоу азеиԥш зҵаара, зегь шәахь исырхар сҭахуп. Борис Адлеиба обком актәи амаӡаныҟәгаҩс даныҟаз, ақырҭцәа еснагь ишыҟарҵалоз еиԥш, хымԥада, ари аҩыза амаҵзура змаз ауаҩы иқәыӷәӷәон, дара рполитика дадгылар, дацныҟәар рҭахын. Убри ааны усҟантәи аҭагылазаашьа азгәаҭо абри аполитикатә кәараҵара, лавировать, убри аҭахын хымԥада. Иара иҳәамҭак аазгар сҭахуп, сара аҽы сақәтәазар, аӷәрагьы снапаҿы иҟазароуп ҳәа. Абри иабанӡа илшоз, убри аӷәра инапахьы аагара усҟантәи аҭагылазаашьа азгәаҭаны? Сара министрс саан акультураҿы, ҽнак Ельцин дааит адачаҿы, аконцертк еиҿукаар ҳәа ҳцеит. Ҳцан аконцерт еиҿаҳкааит, егьит, нас аусқәа зегьы нҵәаны ҳаныгьежьуаз, аполитбиуро иалоу Аԥсны ианаауа, шәара шәанырԥыло, Қырҭтәылатәи аиҳабыра ирашәҳәома, ирашәымҳәома ҳәа сиазҵааит. Уажәы, иҳәеит, уа Патиашвили дыҟоуп, убри Патиашвили дааижьҭеи зны-зынла исымҳәаргьы ауеит, иҳәеит. Шеварднаӡе ихаан ианысҭаху сцар ҟалаӡомызт, нас асасцәа Аԥсны иаҭаан, аха Аԥсны аиҳабы ианиҭахыз уа днеир ҟалаӡомызт. Дара ианырҭаххалак, ианиԥхьалак, уахь данцоз, Қырҭтәыла аиҳабыра дразҵааны, абас сызҿырҭит, шәгәы иаанагои ҳәа дцар акәын, нас ианыгьежьлак ашьҭахьгьы иеибырҳәаз, иҟарҵаз, инырҵаз иреиҳәар акәын. Абас еиԥш иҟаз, абас амацәаз ҭакны дыҟан Аԥсны аиҳабы. Уи иабанӡаилшоз Борис Виктор-иԥа абри, абарҭ арамкақәа рҭысра, уи удырҟаҵаӡомызт, уи даҽа аамҭан, аха Борис Виктор-иԥа ауааи иареи реизыҟазаашьа бзиан. Иара убри Қырҭтәыла аиҳабырагьы иаргьы убрагь амҩақәа иԥшаауан аизыҟара азыҳәан. Аԥсны иаҭахыз, ҳажәлар рзыҳәан иаҳа игәҭылсаз аусқәа рзыҳәан убрагьы иԥшаауан. Иаҳҳәап, акызаҵәык, нас ари са сысфера усҟан аус ахьызуаз аганахьала, ҳара Шәара усҟан акультура министр саан. Ҳара ҳкультура, ҳа ҳнаука, ҳара ҳҵарауаа, ҳара ҳҟазацәа зегьы иахьынӡалшоз иҳаракны ишьҭыхны абри аҳәынҭқарра ду ҳазлаз аҩаӡараҿы иҩаган, убарҭ ақырҭцәагьы рыгәшәа ҳәаны, убри аганахь иҟаиҵақәаз даара ирацәоуп, иахьа уажәраанӡа ҳазлаҽхәақәоу аусқәагьы убри ихаан иҟаҵаз акәын. Иахьынӡауаз абри ҳара аԥсуаа рӡыргара дашьҭан. Усҟантәи аамҭазы Аԥснытәи аобком Қырҭтәылатәи аобком анапаҵаҟа иҟан, иара уи, хымԥада, нас, Асовет Еидгыла ЦК иазыӡырҩуан ирҳәоз. Виачеслав Михаил-иԥа, абра исгәалашәеит Олег Дамениа иажәақәак, Борис Виктор-иԥа аполитикатә хәмарра аиувелиртә ҟазшьа аҵаҵаны имҩаԥигон ҳәа. Қырҭтәылатәи аномекламатура, Москватәи аномекламатура, урҭ рмазаакәа акы узыӡбо иҟаӡамызт. Ус иҟан асистема, асистема уацныҟәар акәын. Борис Викторович илшаз рацәаӡоуп, аамҭа, уажә бызлацәажәаз, аамҭа иалшозгьы ыҟан, иуҭахны аамҭа иалымшозгьы ыҟан. Баша азҵаара шьҭыхны, ӡбышьа амамзаргьы, ишьҭумхыр иаҳа еиӷьны аҭыӡшәа иур аҵкьыс. Убри аҟынтә ибҳәаз азҵаарақәа рҿы политик иаҳасабала хара ихәыцуаз ауаҩы, абри аԥсуа жәлар дипломатиа зырҳәо злаз уаҩны, ажәлар ирзааигәаз, зҳәатәы ажәлар еилыкаауаз, ус иҟаз уаҩын. Маша-маша иҟамлаӡеит, ихаан аҳәынҭқарра, Аԥснытәи уигьы ҳәынҭқарран. Автономтә ҳәынҭқарра ахан, аҳәынҭқарра ихада азинқәа аман. Ихаан аорденгьы ҳауит. Ԥшьынтә ЦК КПСС еиҭаҵуа абираҟ ҟаԥшь уи зегьы ироуӡомызт, автономтә республикақәа зегьы излахәыз акәын, ԥшьынтә ҳәа иаҳауит аиааира ганы. Аихьӡарақәа аман, аихьӡарақәа иамаз аихшьаала анаҟарҵоз аамҭазы ҳреиӷьын. Изхысҳәааз, 10 шықәса анапхгара ахьынӡаҟаиҵоз, аполитиктә ҭагылазаашьа цәгьан данааизгьы, ус баша-машагьы дцәырымҵӡеит. Борис Викторович иҿы иаангылт, избан акәзар, аԥышәа ду иман. Акадртә политикагьы дацклаԥшуан, хымԥада, аҿар амҩа рыҭара азыҳәан шәара нас шәхаҭа ижәдыруеит. Иара ихаан аҿарацәа дазҿлымҳан. Иара иқәлацәа усҟантәи аамҭазы аус зуаз иаҵкьыс иааԥҵәаз, ус иҟалеит аамҭа Шеварднаӡе ихаан, аусура иамрымхарада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит усҟантәи аамҭазы. Уи адгьыл зҵаарақәа ҟалеит, уа ҽа зҵаарақәа ҟалеит, уа аҭаҭын азҵаара ҟалеит, уа ачаи азҵаарақәа ҟалеит. Убарҭқәа зегьы рыԥсахны Борис Викторович иаан ҿыцла иҟарҵаз уаан. Абра Нугзар Нуевич дтәоуп, Нугзар Нуевич ихаан изызҳаз иоуп, Сергеи Васильевич Багаԥшь, Лиова иакәзаргьы, анаукатә институт аҿы аус шиуаз даарган, обком маӡаныҟәгаҩыс дҟарҵеит, уи ашьҭахь министр. Ус ирацәаҩны, изхысҳәааз, иахынӡауазгьы аӷәра икын. Аха ажәлар ирҭахыз зегьы, зҵаарақәа зегьы иӡбар рҭахын, зегьы зҵаарақәа зегьы илшаӡомызт. Иара илшаратә аӷәра икызар акәын, убри ауп иаанагоз. Усҟантәи аамҭа иақәыӡбогьы ыҟоуп, иугәамԥхо иҟазгьы рацәаӡан. Ҳара уа ус зуазгьы ҳгәамԥхоз ыҟан, аха ус исистема ыҟан. Асистема иалшоз аҿы Борис Викторович ихааны, ҳа ҳаҩныҵҟа, ҳа автономтә республика, ҳаҳәынҭқарра усҟантәи аамҭазгьы, азинқәа шмаҷызгьы, аамҭа иалшоз алиршеит. Уи ауниверситет азҵаарама, уи аԥсуа телехәаԥшра азҵаарама, уи Аԥсны ауаа зыҩнало аҩнқәа рыргылароума, уи амҩақәа роума, уи ҽакоума, ҽакоума, 10 000 ҭыԥ змаз ашколқәа ҳаргылт. Азҵаарақәа рацәан, аԥсуа университет азы азҵаара шьҭыхын, уи адагьы ауниверситет аргылатәуп ҳәа адгьыл алхны, аԥара зоушьҭ апроектирование ҟаҵаны аргылара ргәы иашьҭан. Убасҟан ақырҭцәа аԥынгылақәа ирымҭаӡози, иаҳҳәап, нас уи иџьабаа аҭоурых иадыруеит, уи ауниверситет аартроума, ателехәаԥшроума, убри дышԥариааиуаз убарҭ аԥынгылақәа? Иҟоу жәымбои, уи аналог иаҳа иҟами? Ҳара иҳамаз, иҳарҭаз абри аԥҟарала азинқәа аналогқәа ыҟаӡамызт егьырҭ автономтә республикақәа рҿы. Ауниверситет ареспубликаҿы ирымаз автономтә республика университет змаз ыҟаӡамызт. Казан иаман акәымзар, ҽаџьара иҟаӡамызт, ҳа иҳауҭ уи. Национальный университет ҳахаан иҟалеит. Уигьы ус баша-маша ҟамлаӡеит, абри ажәлар рықәԥара иаанагаз зҵаароуп. Борис Викторович хара дхәыцуан, иҟаз идыруан, иалшозгьы идыруан, иалымшозгьы идыруан. Иалшаз аҿы, хымԥада, принципла азҵаарақәа иӡбеит. Иналаԥшыз аамҭазы иахықәиргылашаз идыруан, аамҭа бзиак аап, усҟан иқәҳаргылар дызкьеигәақәоз аамҭагьы ыҟан. Аха ҳарҭ зегьы ажәларгьы ирҭахыз, ҳазҵаарақәа зегьы иахьа иӡбтәуп, иахьаҟа иҟаҵатәуп ҳәа, азҵаарақәа ықәдыргылон. Егьбзиан, ақәыӷәӷәара ҟарҵон, амчгьы инаҭон, избан акәзар, уи ҳааԥшык аҟны ажәлар ҳақәыӷәӷәоит, ажәлар абас иҭахуп ҳәа иқәыргылаз азҵаара. Убри иаҳа изымариан, аха Ефрем Ешба ишьҭахь ЦК абиуро аӡәгьы далаӡамызт. Борис Викторович ихаан иаргьы автомобиль Аџьарагьы Аԥсуалагьы иаларҵеит. Уи амчгьы инаҭон. Азҵаарақәа рыӡбара иаҳа изыманшәалан. Егьа ҳҳәаргьы, егьа иаҳургьы, Борис Викторович иус бзианы инеигӡон, зқь шҳагызгьы, иаргьы зқь шигызгьы, аха еиҿаурԥшыроуп абзиеи ацәгьеи, илшеи, илшарны ииҭахызи, дахьӡама, дахьымӡама, илшама, илымшама, убарҭ зегьы ахәшьа анаҳҭо, иуӡбароуп аамҭа зыԥшаз, аамҭа иалшоз, иалымшоз, уи аҟынтә иара иҭахны илымшо, иҭахымкәа дахамҵгыло, урҭқәа зҵаарақәа. Ҳҽазаҳшәап нас убарҭ азҵаарақәа иаҳа нас инҭкааны рҭак аҟаҵара. Иаҳгәалаҳаршәар сҭахуп 78-тәи ашықәс ақырҭцәа иҟарҵоз акциақәа, амлашьра акциақәа, амитингқәа. Борис Викторович дааиаанӡа абра ишырҭахыз шыҟарҵоз иара днааи ус рҽырҟьо иҟаимҵеит. Ҿацаӡа иҳәон, игәаанагара иҳәон, дынрықәшаҳаҭымзгьы ыҟаны азҵаара идуу азҵаарақәа рҿы. Абра фактк сазааҭгылар сҭахуп, уи нас уи атәы зегьы ибзианы ижәдыруеит. Хымԥада, ишазгәашәҭаз еиԥш, Борис Адлеиба ахара инаԥшуаз политикын. Абри ахҭыс Гал араион Абакиа ақыҭаны иаадыртырц ирҭахыз атомтә електростанциа. Уи азыҳәан, иахьынӡаздыруа, ақәҵарагьы ыҟан, рнапы аҵараҩхьан Брежнев, Косыгин, иара Шеварднаӡегьы. Убри ақәҵара инақәыршәаны, убри аелектростанциа ахьаадыртуаз, еиҭа 30 нызқьҩык ауаа, Урыстәылантәи, Қырҭтәылантәи акәхап, иаагангьы индырхон. Ари аҩыза аҭагылазаашьа анаҩсан иахылҿиаауазгьы, хықәкыла иара атомтә електростанциа Аԥсны аҟазаара бзианы еиликаауан Борис Виктор-иԥа. Шәара, Константин Нестор-иԥа, абри шәгәалашәыршәар сҭахуп. Убри аҵыхәала иара ҳаицәажәон иареи сареи. Исгәалашәоит иажәақәа. Ганкахьала ибзиоуп, иҳәеит, електроенергиа еиԥымҟьаӡакәан иҳамазаауеит. Ҩба аурысқәа рацәаны иаанагоит уи, Гал инхар акәхоит, иҳәеит, урҭ аурысқәа аԥыжәара роун иҟалоит, уи бзиоуп. Аха ахԥатәи амомент игәамԥхаз уи акәын, убри аамҭазы Ермантәыла авариа ахьит, атомная електростанциа, убри иалацәажәон ирацәаны. Убыс ак ҳахьыр, иҳәеит. В итоге нас иара мап ацәикит. Убри ахьӡала азҵааразы Совмин Қырҭтәыла еиҳабыз Қартвелишвили ҳәа даан дааит. Иареи Борис Викторовичи авертолиот ала Аҟәантәи иԥырны ицеит Гал. Амшын аԥшаҳәаҿы убраҟа ауаагьы еизеит, убри иалацәажәо иалагеит. Ани Қарҭынтә иааз икарта лықәиҵан, аԥхьаӡара далагеит, ара ари ҟалоит, ара ани ҟалоит, абас, абас иҳәа дышнеиуаз, Борис Викторович мап икит. Ари анхацәагьы итәан уаҟа, ираҳауан зегьы. Урҭ ауааԥсырагьы ирҭахӡамызт, Гал араион ауааԥсыра иахьынӡаздыруа. Урҭгьы аҿагылан, араион араисполком аиҳабгьы даҿагылан. Мап икит. Идгылеит. Ус иеиҳәеит: «Ты за этих людей не отвечаешь, я несу за них ответственность», ҳәа иеиҳәеит. В общем, ргәы еизынхан, еиԥырҵит, бзиала ҳәагьы иамҳәаӡакәа Борис Викторович арахь дааит. Ашьҭахьы ус сеиҳәеит. Иара акандидатс дыҟамзи, биуро мызкахьы ҩынтә ракәу дцар акәын. Дцеит. Уажә сгәы иаанагон, иҳәеит, абни убраҟа астәы сылихуеит ҳәа. Аха, иҳәеит, даарылҵын снаскьеиган, Қарҭ саннеи, ЦК, иҳәеит, снаскьеиган, ус сеиҳәеит, иҳәеит, Борис Викторович, саҭоумҵан, са сиашаӡамызт уаҳа, сеиҳәеит, иҳәеит. 27-тәи апартиа еизара ду аҿы ирыдыркылеит Қырҭтәыла иргылазааит Аермантәылеи Қырҭтәылеи рҳәаа аҿы атомтә електростанциа. Нас уа иҟан иҵегьы Жәыргьыҭтәи афарфор завод, егьи, нас абри аус дуқәа, абри аперевалтә, уажәы Аахыҵтә Уаԥстәыла иаауа атоннель, абарҭ азҵаара дуқәа ақәгылан. В том числе ЛЭП-500. Аиеи, ЛЭП-500 Кавкасион иареи Аԥсны, ҳа ҳаинтеллигенциа алацәажәара иалаган, уи иаҳа аелектричество атәы рдыруа, иахьа уажәыгьы алиниа ҳамаӡамкәа ҳтәоуп. Абарҭ алиниа дуқәа, апроект дуқәа аҟан. Абри руак акәын, аха Абри ақырҭцәа уахь инхоз, мрагыларахь Қырҭтәыла инхоз, нас урҭгьы ирыцхраауаз иара Қырҭтәыла аиҳабыраҿын, рыла еиԥырыргарц рыӡбеит. Ирыӡбеит, нас иақәдыршәеит, абра Гал иҟаҳҵап ҳәа. Ну, иаҳа иахькәадоу ҭыԥ ҳрыԥшаазшәа. Са иахьеиԥш исгәалашәоит, Қартвелишвили даан, обком аҿы апленум еизиган, ҳазегьы ҳаҳҭәан, абра итәоу зегьы ҳалахәын, ианиҳәоз, са санхәа илҳәеит, уи уаҩы иԥырхагаӡам ҳәа. Аха ианхәа атомная физика специалистызма? Мап, дыспециалистҵәҟьазаарын, аха ҳаихыччеит, уи ахәыҷы. Қырҭцәагьы рыла еиԥырыргарц рҭахын, Қырҭтәыла уа иҟамларц, даарагьы иашьҭаӡамызт, даарагьы иашьҭаӡамызт, аха ҿарԥак арҭар акәын. Борис Виктор-иԥа, нас, абри ҳара ҳменталитетгьы дырны, еиҿкааны, иаартныҵәҟьа даҿагылеит, иаартныҵәҟьа даҿагылеит. Даара ихадаз зҵааран усҟантәи аамҭазы. Қырҭтәылаагьы ирҭахӡамызт. Аха аԥсуаа ҳамчала, аԥсуаа ҳбунтала аргылара ҟаҵом ҳәа ҳдырҟаҵар аҭахын. Убри ауп иҟалаз. Аха Нугзар ииҳәаз, ари Уаԥстәыла иҟаҵаз атуннельгьы, ари ЛЕП-500-гьы ажәлар аҿагылеит. Ирҭахӡам аҳауа аҽаԥсахуеит, ани, ари анс, арс, аполитикагьы азҵаара ыҟан, уа туннель ҟарҵар, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Нхыҵ Уаԥстәылеи, урҭ реимадарақәа ҽакхон, егьа ирҭахӡамызт, аха иаартны ирызҳәомызт изырҭахымыз, уи аекологиа цәаҳәаны. Ҳара ҳнапала иҟарҵеит. Ҳнапала иҟарҵон. Аԥсҭазаара аҟны иара ихарактер ус иҟан, иҟазшьа, ахаҵара илан. Ари сара ахаан исмаҳацызт Борис Викторович ибжьы ҭыганы икабинет аҟны аӡәы аҟьырҟьырҳәа диацәажәон. Ашьшьыҳәа диацәажәон. Аԥхӡы рылҵны идәылҵуан. Ааи, ажәак абас ԥшрала. Егьыс Борис Викторович ауаа иааӡон. Аҳәынҭқарратә усзуҩцәа рааӡон. Ааи. Борис Виктор-иԥа абри аҿар амҩа рыҭара аус дадгылон ҳәа ара иазгәаҳҭеит, иара убас ақыҭантәи аҿар ақалақьқәа рахь раагара, ара адгьылқәа рыҭара, рҭаҩра, анхарҭа ҭыԥқәа рыҭара усҟантәи аамҭазы даара имариаӡамызт. Имариаӡамызт, уажәы аԥсуаа. Сара ихысҳәо ираҳауеит, ана иашҭаху адгьыл рыҭан аԥсуаа аандырхеит, 12 ҭӡа ракәу, 15 ҭӡа ракәу сгәалашәом. Нас адгьыл азҵаарақәа ақыҭанхамҩа аҟны аус зуан са сыла, егьыла, нас абас усҟан нас Қарҭ сааит сара, уагьы издыруаз ыҟан, нас уагьы аҭел ҳасуагьы уа снапы ианиҵан, арҭ аусқәа ҟаҳҵон, абарҭ ирзыҟаҵ иҳәеит, 15 ҭӡа уагьы аԥсуаа иашҭаху. Убра инхароуп. Ана абасҟак нхароуп, абра абасҟак нхароуп ҳәа. Ауаа дырзааигәан, нас идыруан абри ақыҭақәа рҟынгьы, нас симан данцалоз ыҟан, сицын саннеилак, уамашәа иубаратәы. Дус лафс иаҳәатәыз иара идыруан. Ари лафк аниҳәон, ари аҽак иеиҳәон, акы игәалаиршәон, абас ауаа дырзааигәан. Борис Викторович, спектакльк. Это особая тема, это спектакльк атеатр аҟны ицоны апремиера аныҟоу, обком аҟынтә зшьапы инанаго аус зуа абас иҳәон, саԥсыуоуп ҳәа зхызыԥхьаӡо аԥсуа обком аҟны аус зуа зегьы иреиҳәон. Ақырҭцәагьы, аԥсуаагьы, Абхазский театр, когда спектакль, вы должны все там присутствовать. Азал ҭәны инеиуан. Уи иацысҵоит. Агосансамбль. Аспектакль ҿыц андәықәырҵозы, аикарусқәа рылаҵан, автобусқәа, араион. Рылаҵан ақыҭақәа, ашьха қыҭақәа рҟынтәи ауаа ганы абра Аҟәа аспектакль дирбон. Иара ус иҳәон изыҟаиҵоз. Во-первых, иҳәеит, ари дара рзыҳәан ныҳәак аҩызоуп, иҳәеит, ара ихьаауа. Нас асцена аҟны еиуеиԥшым алашарақәа рыла иҟарҵогьы ани аклуб ани ақыҭа ани идырбо еиԥшӡам, иҳәеит. Нас даргьы, иҳәеит, ара ихьааиуа рҭынхацәа рбоит, агаҿаҿ иааныҟәоит, егьуеит, ргәы даҽакала иҟалоит. Атеатр аҟны есқьынагьы Нугзар идыруеит, ахынҭа-ҩынҭа есқьынагьы ыҟан, аинтрига цон. Еснагь. Абри иара дырбжьаҟазан, даара ираҭәоумшьартә еиԥш убыс зхы мҩаԥызгақәоз ауаа ыҟан убра. Убри зегьы иара еинрааланы, аус еицыруа иҟазҵоз уи акәын. Атеатр ахьӡ дуамзи усҟан, адунеи иакәымшахьаз атеатр. Ансамбльқәа, рҳәеит ансамбль. Ансамбль анапхгацәа, џьанаҭ гылара Адуаса Царгәыш дыԥсит, Кандидгьы дыԥсхьеит. Едик. Едик Бебиа. Абарҭ сара, Ражден Гәымба. Абарҭ сара ҳнеибабалоз, есқьынагьы Борис Викторович ихьӡ даара иҳаракны иалацәажәон. Убыс дрызҿлымҳан азыҳәан аԥсуа культура аӡыргара азыҳәан. Шәара анаукеи аҵаратә усҳәарҭеи рсектор шәеиҳабын, хымԥада аус ицыжәуан абри иҟазшьа аӷәӷәара атәы шәазааҭгылар сҭахын. Убас иҟалеит, сара аусурахь аобком ахь сназгаз Борис Виктор-иԥа иакәын. Раԥхьа мап скит зны сыннаига, нас аҩынтәраан сацәажәон, егьин, абри ицәажәашьа цәгьала исгәаԥхеит, егьин. Нас исеиҳәеит, ари, иҳәеит, унаукагьы џьаргьы ицаӡом, уаргьы анаука ухы иалоухуеит иҵегь, аха абрахь иаҭахуп, иҳәеит, аԥсуаагьы ҳҭахуп, егьи, схы иҭагаланы исеиҳәан, салагеит убра аусура. Убысҟан убри аамҭазы ауниверситетгьы иаадыртит. Ну, сара убра аобком аҟнытә ахылаԥшра иасҭазшәа аус зуан. Ауниверситет ҟалеит, уи хҭыс бзиан, аха даҽа проблемақәак иаразнакала ицәырҵит. Ауниверситет аныҟала, аҿыц афакультетқәа цәырҵит, аҿыц азанааҭқәа цәырҵит. Уа ақырҭқәа еиҳарак иҭало иалагеит, аԥсуа секторқәа ыҟаӡамызт, аԥсуа сектор абри аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭҵаара аҟноуп ишрыҵаз, уаҳа даҽа џьара иҟаӡамызт. Уи адагьы амедикатә училище аҟныгьы уагьы аԥсуа ақырҭқәа рацәахеит цәгьала, атехникум аҟынгьы ирацәахеит. Нас ипроблемахеит иара, аиаша азыҳәан. Ганкахьала ҳара аԥсуа университет азыҳәан ҳақәԥон, аха аинҳарҭа иҳалымшаз апроблемақәа иҟало иалагеит. Ну, саргьы избон, зны-зынла ҳаицәажәон убра аиҳабыраҟны, аха зны дсыԥхьеит Борис Виктор-иԥа. Дсыԥхьан, иҳәеит, уара, иҳәеит, абри аҭагылазаашьа ушԥахәаԥшуеи ҳәа дсазҵааит. Ну, сара сҽазыҟаҵаны снеит, абас, абас, абас еиҭазгеит, еиҭасҳәеит. Нас иҳәеит, абри, иҳәеит, даҽакала иҟаҵатәуп, иҳәеит, еилумкаауа, иҳәеит. Нас азҵаарақәа сиҭо далаган, ианысҵан, ианысҵан, абри зегьы, иҳәеит, уара улалаганы, иҳәеит, уҽазыҟаҵаны абиуро аҟны инаҳгароуп, иҳәеит. Сара исҳәеит, иаразнакала, Борис Викторович, абри зҵаара цәгьахоит, сҳәеит. Ну, ицәгьам ҳәа иҳамоу, иҳәеит, аԥсуаа. Иарбанзаалак азҵаара ҳазыҳәан ицәгьахоит, аха уара ибзианы уҽазыҟаҵа, иҳәеит, уара уоуп иқәызго, ну, ицәырызго абри азҵаара абиуро аҟны. Сҽазыҟасҵеит, снеит. Абиуро аныҟаз, сықәиргылеит уа очередла ианнеиуаз азҵаарақәа. Исҳәоит, исҳәоит, аха иара иҳәеит, амала идырны уҟаз зегьы уқәбаҿуеит, иҳәеит. Уҽырӷәӷәаны уҟаз, иҳәеит, аргументқәа ибзианы ухы иархәа, иҳәеит, макәымзар иалӡом. Ну, ус ҳашнеиуаз, ну, сара сыстәы исҳәеит, убырҭ ақырҭқәа, ну, просто абри агәашә иаартны итҟьеит, аха рызегьы, ну, исҳәо зегьы ишиашамыз иалагеит. Абри еиҳарак Кәамашвили, Сичинава, исҿагылеит, да. Кәамашвили, Сичинава, Алавиӡегьы, Москаленко даҿагылеит, Москаленко даҿагылеит. Нас рызегь азҵаарақәа сырҭо иалагеит. Аҭак ҟасҵоит, арахь аӡәгьы, ну, сихәаԥшуеит Борис Викторович, абри илақәа сирбоит, ну, са стәы сҳәеит, аҭак ҟасҵан, егьин, схәыцуеит сара абыржәы, ишԥаҟало абри, абас еиԥш ауаа игыланы иаҿагылеит, иҟаиҵарышь ҳәа. Убри Борис Викторович политик ӷәӷәан, аха дипломат ӷәӷәаҵәҟьан иара, аиаша азыҳәан. Убас амаа аиҭо далагеит, анахьгьы, арахьгьы, нас анҭ аргументқәа сара схы иасырхәозгьы, иаргьы ихы иархәо далагеит. Нас даҽакы, даҽакы, даҽакы ирыдыркылеит азҵаара. Сара ус сгәы иаанагон, ари уаҳа лызшәа бзиа иуӡом, ихыбгалоит ҳәа, аха зегь дароуп, абни вот рхы иҭагалан убас дцәажәеит ибзианы. Нас даҽакгьы шәасҳәар сҭахуп, абра раԥхьа азҵаара нышәшьҭышәхуа Қарҭи иареи реизыҟазаашьа. Еснагь абри проблемас иман, аха, ну, идыруан азнеишьа. Дҟәышын, зны-зынлагьы дгызмалын, зны-зынлагьы хәыҷык ирҵәион амаа, анахь днавс-аавсуан. Зны-зынлагьы дыџьнышын, аиаша азыҳәан. Убас зны, ну, фынтә роума, бжьынтә роума, убас адҵақәа сиҭалон зны-зынла. Снеигон, Азҵаарақәа сиҭон. Абри азҵаара уаҳа аӡәгьы идырыр ҟалаӡом иҳәон. Аҩбатәигьы идырыр ҟалаӡом, ахԥатәигьы идырыр ҟалаӡом. Аӡәымзаргьы аӡәы абри абас еиԥш ашәҟәы иҩы, ЦК ахьы ашәҟәы зҩыроуп. Ну, аԥсуа азҵаарақәа роуп еиҳарак изызкыз. Нас изҩуан, иназгон иара иҟны. Ну, усҟан аҩра издыруашәа сыҟан, даԥхьон, ибзиоуп, ибзиоуп, ибзиоуп шиҳәоз, нас уара ибзиаӡаны иуҩит, аха угәы ишбаанаго иҳәоит. Абри ажәа абас хәыҷык еиҭаҳкыр ишԥаҟалои ҳәа. Снахәаԥшын, уара, на самом деле, иаҳа еиӷьны ашәа иаҳәо иалагеит ақьаад. Ма акәымзар, абри хәыҷык нацаҳҵап, абри хәыҷык иақәаҳхап. Аԥышәа ду бзианы иман, ну, амаҵурақәагьы имбахьази, абарҭ адокументқәа ибзианы аиҿкаарагьы идырын. Нас иназгон, иара кьыԥхьҩык диман, убра машинисткак леилкьыԥхьон, аӡәгьы имырбаӡакәа, ну, Котик Константин Несторович идыруазар акәхарын урҭқәа ашәҟәқәа, убрахь Москваҟа ицон. Ақыҭанхамҩа аганахьала ГИСХ садырцт. Председатель комиссии сыҟан, уа сцон, ГИСХ саданагеит. Нас Борис Викторович дсыԥхьан, уара ухала иҳәан, сыҩхалан, уара аԥсуаа шаҟаҩ иҭалода егьиуада иҳәа. Борис Викторович, сҳәеит, агрономра русский сектор 25-ҩык ахьыҟоу, 10-ҩык, 11-ҩык ҭалоит аԥсуаа, сҳәеит. Зехьынџьара убас. Технологиа иҳәан, технологиа ҩыџьа-хҩык ҭалоит, сҳәеит. Механизациа человек пять-шесть ҭалоит, хәҩык-фҩык, сҳәеит. Уара зынӡа иахьшьны ҳаҟазаап уи, иҳәеит. Нас иҳәеит, убри аус ԥсахтәуп, иҳәеит. Сара нас уа сымцо смаауази, ани Каркашаӡе ректорс дыҟан, Авто Бокериа проректорс дыҟан, егьи нас урҭ нас ҳаибабон ибзиан, егьи са схалан уажәы, сыстәала сызбеит, са исызбоит. Нас сныҩналан, Наполеон Иракович, хочу поговорить с вами, иҳәан. Ну, пожалуйста, уи икарҵәаны урҭ иртәан, егьи. Иҟоу абасоуп, сҳәеит, аԥсуаа 11-ҩык ҭалоит, ана хҩык ҭалоит, ана хәҩык ҭалоит. Аурыс сектор, сҳәеит, 60-70% аԥсуаа иаҳтәуп, сҳәеит. Ақырҭуа сектор ишәҭаху ҟашәҵа иагу. Абас. Нас ас сыхәшо, сыхәшо, ас иҳәон. А это с кем согласовано, ҳәа ус иҳәеит. Борис Викторовичем это согласовано? Если с Борисом Викторовичем не согласован был, как я на такой решился бы, сҳәеит. Хорошо, продумаем, иҳәеит. Амашьына сылҭатәан, ҩныҵҟала ирласны сааин, ани дисасуеит уажәы. Сыҩхалан, Борис Викторович, иҟалеи, что с тобой? Абас, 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 абас ҳаҳтәқәа ҭало. Абас иаҳӡбыз сҳәеит, уи аиҳабы идыруа ҳәа, ааи, сҳәеит, уажә дузасуа сҳәеит. Сандәылҵуан еиԥш ателефон дасҭасҟаиҵеит, да, был это, молодой наш завотдел у вас, егьи иҳәан, да, был, Борис Викторович, я понял, я понял, иҳәеит, уа ибжьы заҟароуп, я понял, хорошо. Иагьицәшәон. Убри инаркны, 20-ҩык аурыс сектор ишаҳҭахыз ҳаҟан. Ара нас ишазгәаҳҭаз еиԥш, Борис Виктор-иԥа, хымԥада аԥсуаа амаҵурақәа рыҭара аус иахьынӡаилшоз, иахьынӡауаз дацхраауан. Иара убас иахьынӡауаз ала, даҿагылан, Қырҭтәылантәи амаҵура дуқәа рырҭарц иаарышьҭуаз, нас убригьы иахьынӡауаз ала даҿагылан. 1978 шықәсазтәи ахҭысқәа рнаҩсан ақырҭцәа абри Аԥсны иҟало иаҳагьы иацклаԥшуа иалагеит, дара уантәи ацәгьаҳәаҩцәагьы раашьҭра иалагеит. Убарҭ дреиуан Бериӡе зыжәлаз, апартиа обком аиҿкааратә ҟәша еиҳабыс. Ари аҭыԥ еснагь аҭыԥантәи ақырҭцәа ракәын изырҭоз, Қырҭтәылантәи ауаҩы данаарышьҭ, ҳауаажәлар рыҩныҵҟагьы агәынамӡара цәырҵит. Убарҭ Бериӡе иоума, нас Маршьаниа иоума, Сакварелиӡе роума, убарҭ ауаа рамхра ус азыҳәан Борис Виктор-иԥа илиршаз. Избан акәзар, урҭ ара Аԥсны имҩаԥысуаз аинформациа Қарҭҟа идәықәырҵон, ну, ажәакала, ицәгьаҳәаҩцәан. Борис Викторович аусура дналага, абра ақырҭцәа иреицәаны Қарҭынтә иаарышьҭыз аус руан, еиуеиԥшым аноменклатуратә ҳәа ишашьҭаз аҭыԥқәа рҿы. Даже азавотделов ақырҭуа Аԥсны дыҟамшәа, Қарҭынтәи даарышьҭ, уажәы иӡбахә бҳәеит, Бериӡе ҳәа. Абра дахьыҟаз ателефон дасны аиҳабыра дырхыуааны информациа риҭон. Абри Бериӡе иулакгьы Борис Викторович наҟ дцартә ҟаиҵеит. Ицынхәрас Қәашьахьа дааигеит. Дааигеит ҳәа иара Аԥснытәуп. Борис Викторович акы иҳәар, Қәашьахьа астол дыҵалон. Уи иаргьы иҳәон, сабду дыԥсуан, ҭоурыхла са сыԥсуан ҳәа. Уи аԥсацәа ирзеицәажәо акымзарак ҟаиҵаӡомызт. Аиеи, абас дыҟан. Маршьани амхра. Абри Маршьани амхра Борис Викторович изыцәгьан. Избанзар, уи уахь идгылон иара. Уи араҟа дыцәгьаҳәаҩын. Ахԥатәи амаӡаныҟәгаҩ иахь аԥсшәа издырӡомызт. Абри Борис Викторович, Енукиӡе дааит специально. Енукиӡе ҳәа даан, секретарь по идеологии. Ари азҵаара ребром инықәыргыла дааит. Аԥсны дналс-аалсуагьы, нас Борис Викторович иеиҳәоз, ари аԥсшәа издырӡом. Аԥсацәа интеллигенциа игәра ргаӡом, иара иҟны инеиз с ним невозможно работать. Ну, Енукиӡе иҳәеит, уара уиашоуп, уиашоуп, иҳәан, дамырхын, уахь дыргеит. Уахь дыргеит, уа ЦК аус иуан. Нас Борис Викторович ари Лыхны инапы ананиҵа, раԥхьа аизара аниқәгыланы ицәажәоз Маршьан иоуп, са ишәасымҳәоз ари ауаҩы дзакәу ҳәа. Убысҵәҟьа Саҟәаралиӡе ҳәа даҟан. Уи длыхшан зынӡа. Уи типичный бериевец был. Он командовал Абхазией. Абри иамхрагьы Борис Викторович ребром азҵаара ақәиргоит. Ма иара дықәышәга, ма сара саҟәыҵуеит. Аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩ дыҟан Саҟәаралиӡе, нас председатель Совмина. Аха изхәыцит, Қарҭ аиҳабыра дықәыргеит. Дықәрымгеи. Уи нас арыжәтә далагазаап, дыбродиагахан, убыс дсыҵыԥсит рҳәеит. Алыхшак иакәын уи, лыхшак иакәын. Аха излаҟалеи, излаизхәыци ақырҭцәа? Борис Виктор-иԥа иаргьы егьиԥырхаган, егьихәон абри аԥсуаа, ҳаинтеллигенциа, егьырҭ ажәларқәа еизаны абарҭ амитингқәа иҟарҵоз зегьы. Уи иара ибзиан, ихгьы ирхәон дара аԥсуаа рызҵаара аӡбаразы. Политик бзиак иаҳасабала. Политик бзиак иаҳасабала уи Қырҭтәыла аиҳабыра дшәон. Даргьы ибзиан, уи иара Борис Викторович Аԥсны аиҳабыс даныҟарҵоз, усҟак аамҭа рымаӡамызт дара ражәа ирацәаны излалоз аӡә иҟаҵара. Ари ирласны иҟалаз усуп, Борис Виктор-иԥа усҟан иалшеит, избан акәзар, ажәлар игәра ргон азыҳәан. Ари ажәлар рҟынтәи агәрагара имаз ирацәаны иацхраауан абарҭ аусқәа раҳасабала. Нас Борис Виктор-иԥа ихаан уаанӡагьы иалагахьан хәыҷык, аха ирацәаны аҵара идәықәырҵо иалагеит Қырҭтәыла. Нас Борис Виктор-иԥа, сара акомҿараҿы аус зуан, ҳцон, аҿар дырԥылон. Қарҭ аҵара зҵоз Аԥснытәи аҿар зегьы. Урҭ 300-400-ҩык инаӡон усҟан. Атеатралтә институтума, ахудожественная академиоума, политехникатә институтума, университетума, Пушкин институтума, ҳара ҳҿар зехьынџьара иҟан уа. Уи даргьы ганкахьала дара ртәала ирааӡарц рҭахын, аха ҳара ҳтәалагьы, нас, Қарҭтәи аҵара, уи Қарҭтәи аҵароуп, уи хәыҷык ҳа ҳтәқәа саҭарымҵааит, аха аҳаракыра иаҳа хәыҷык еиҳан. Уа иҟан нас апрофессура, академикцәа, егьицәа. Уагьы иҟан ибзиаӡаны ирыдыркылоз. Изҿуҵаашаз рацәаны. Абри Борис Виктор-иԥа есымша азҵаарақәа, адҵақәа сиҭон. Ани ҟаҵатәуп, ани дубахьоума, анҭ урыхәаԥши, ҳанцалак абри иаликаауаз аҷкәынцәа аӡәык-ҩыџьак убрагь акадрқәа дрышьҭан. Уара, абни аҷкәын, ани политех иҭаз иқәгылоз дабаҟоу, шаҟа рҿы дтәои, данбаауеи? Ԥхьаҟа дхәыцуан. Аи, ари даара акомҿара џьара ухы дархәи, анс ҟаҵеи, ас ҟаҵеи ҳәа убыс реилаҳәашьаны иара зегь гәеиҭон. Еидаҳкылаз, убыс еиҿырцаа убри аганахь даара ирацәан. Агьабжьарак ԥхьангьы сҳәеит, уажә нас акультура атәы шәалацәажәон, уи аганахьгьы. Москва дцон. Москва данцалак, ма атеатр дуума, ма атеатр сатироума, ма драмтеатроума, џьара днеин акы дахәамԥшыкәа дааӡомызт. Нас сара Москва санцалак дсазҵаан, уи аопера убо? Сара аопераҿы схгьы иҭаӡамызт, аха уажәшьҭа Аԥсны аиҳабы дахәаԥшит, ибеит, ак ҭиҵааит, акы дахәаԥшит. Нас саргьы санцалак аоперақәа срылан сааҟәымҵӡакәа, убырҭ зегь срыхәаԥшны саан. Нас ара уааи. Ихатәы ҿырԥштәала шәиааӡон. Нас ара уааи ҳәа саасыԥхьан, ара уааи. Абри ҳатеатри, ну, абра зны иқәҳаргылеит ирацәаны, аопера иазааигәан усҟан, иашаҵәҟьан ҳара арҿиаратә мчрақәа даара ирацәан, асимфониатә оркестр ду ҳаман, акапелла ду ҳаман, ансамбльқәа ҳаман, эстрадно-симфонический оркестр ҳаман, ну, хыԥхьаӡарала рацәаӡа, рызегьы рыҳаракыра даара идуун. Избан акәзар, азҿлымҳара аман, обком аҿы ианцалак, Адлеиба анырҳәалак, иагьа изҵаара маҷзаргьы, аӡә дидымкылакәа, дырхамҵгылакәа знык изымҟамлаӡац, исгәалашәоит, Вячеслав Михайлович ус ицаауан, рутахқәа инаркны. Ааи. Уи атәы ҷыда исҳәарц сҭахуп. Абни акы дахәаԥшуан убра, абна Урыстәыла ацентр ишыҟарҵоз абрагьы ҟаҳҵар иҭахын. Аопера ҳирҟаҵон. Убри даҿымзи, да. Ааи, аопера абри Аламыс ҳәа, нас ахәҭақәак ҟаҳҵеит, инаӡаны иаҳзыҟамҵеит, ани аума, ари аума, нас ари акультураҿгьы иҟан иара, аҵара, аучилишьче ҳаман, аучилишьче аҟны абжеиҳараҩык Қырҭтәылантәи аҵара иҭан уагьы. Уигьы зны даасыԥхьан иҳәеит, абри цқьа уахәаԥш ҳәа сеиҳәеит, уаҳагь сеимҳәаӡеит. Цқьа уахәаԥш. Нас сара ажәытәтәи аԥышәа сахәаԥшын, аԥышәа бзиа ыҟан, аԥсуа даӡә дҭамло иҟаҳҵеит, икәаԥ-ҷаҷараӡа уа рышәқәа ааҳаркит. Агьабжьарак, нас, шәахәаԥш, убысҟан абра ҳахьцәажәо, нас, ари ателевидениаҿы ицозар ҳажәақәа заҳауа ҟалоит, зыԥсҭақәоу рацәаӡоуп, ҳара ҳарҿиара усуцәа зегьы рҭагылазаашьа, рынхарҭа, рынҵырҭа, рулафахәы даара имаҷын. Зегьы жәлар рахь рартистцәа, Аԥсны, Қырҭтәыла, СССР жәлар рартистцәа дуӡӡақәа ракәын, аха арахь нахьхьи баракк ихәыҵатәан, ақәа аура аҩныҵҟа иҩналан цәгьала иҟан. Абарҭ ахыбра дуқәа Ингургес ыргәыбзыӷны аҩнқәа дыргылон. Военстрой-агьы рымҩа. Ааи, аҩнқәа дыргылт. Ингургес ҩнык абра Шервашиӡе имҩа ду аҿын, Колхорски аҿын аҩнқәа ҩба дыргылт. Абжеиҳараҩык инхо ҳара ҳнаука, ҳкультура, ҳаԥсуа интеллигенциа роуп. Ингургесаа ироуит ԥшьба-ԥшьба квартира, исгәалашәоит иахьа уажәыгь. Убысҟантәи аамҭазы усҟан даара убри имариоу усӡамызт. Нас абри Аԥсны иахәо усзаалак аҟынтә. Даҽа факт заҵәык. Зны Виачеслав Михайлович игәалашәоит, дааҳаԥхьан, СССР алитература азҟазацәа зегьы Аԥсны еизыжәгалароуп. СССР ашәҟәыҩҩцәа рымш Аԥсны имҩаԥаагароуп. Ари, уара, ари мҩаԥгашьас ҳа иҳамоузеи, излаҳалшозеи, СССР иқәын зегьы еизганы, игәаԥшьаҷараӡа иҳалшеит. Убри абни Москва дахьалахәқәаз, убрантәи ауровень хәыҷӡак, ну, аҳаракыра хәыҷӡак еиҵазар иуӡомызт. Ҳцәа ҳхихуан, ну, ҳцәа ҳхихуан уажәраанӡа ишаҳәо, уи дуацәҳаӡомызт, даҽакаӡомызт, длаудтәалан, абри абас иҟаҳҵап, асценари уҩхьоума? Сара иҩны исымоуп, уа еиҿҳарԥшып, уара иуҩыз сыҩыз. Аус шәируан, иӷәӷәаны. Иумур ауӡомызт. Избан акәзар, убри аусура акоуп, иҩбоуп. Аусура акоуп, иудырҵан ишуҭахым. Ари уалагалан, нас, уԥхашьаны мацара. Уԥхашьаны мацара, уаха уара усценари мҩаӡакәа ушьҭалан узыцәаӡомызт, иаашаанӡа уадтәалазар акәын, уар, иаргьы кәаԥҷаҷараӡа иҩны, еиқәыршәаны, ианҵаны, абас ҟаҳҵаруш, адунеихаангьы иҳәо смаҳаӡеит, абри абас иҟауҵароуп ҳәа. Нас ара сҩызцәа итәоу ирдыруеит, абас ҟаҳҵар ушԥазхәыцуа, ушԥоубо убри? Ауаа рыԥсихологиа бзианы идыруан. Идыруан. Даара ибзианы идыруан. Абри Каслан Даара дуаҩхатәран. Абри Борис Викторович иҳәеит. Борис Викторович иҳәеит. Обком данынахагыла нахыс иҳәеит, ҳатеатр ҭацәны иҟаӡамызт азрительцәа рзы иҳәеит. Иара ихала, абра ишиҳәаз еиԥш, Нестор-ич автобусқәа ишьҭон, даарыԥхьон, автобус шьҭон, ақыҭақәа рҟынтә иааигон, нас ауаа аныҟәара иалагон рхала. Аспектакль аҟны. Гьама дирбон. Виачеслав Михаил-иԥа, ара Нугзар Нури-иԥа иазгәеиҭеит аинтеллигенциа дышрыцхраауаз. Уажәы шәара убри атема иацҵо иазгәашәҭар сҭахуп, нас зхы иҩахоз аинтеллигенциа хымԥада ақырҭцәа рықәыӷәӷәон. Сара абри ҳаизыҟазаашьа еиҭа сызнеир сҭахуп, аԥсуа-қырҭуатә еизыҟазаашьа. Убри аполитикатә пресс иахьынӡацәихьчоз Борис Виктор-иԥа ҳаинтеллигенциа. Ихадараз абни аталант змоу ауаҩы иаԥсоу иалхра. Убри еиԥш агьама иман Борис Викторович. Уи ахаан ауп народный артист СССР ҳәа ахьӡ дуқәа роуа ианалага, аконсерваториа аҭалара аналага, азҵаарақәа рацәаны иҟан. Аха абарҭ ирҳәоз азҵаарақәа ацәгьаҳәацәа анахь-ахьгьы ҳазлацәажәоз, Хәыҷык, ишԥасҳәари, иҭахым зегьы иааины аусура иалагеит. Рықәгарагьы ус имариамызт, изҭахым ицааит ҳәа акәӡам изыҟаз. Усҟантәи аамҭазы аҭагылазаашьа цәгьан, Аԥсны аизарақәа ҟалон, ани аизарақәа рҿы абарҭ хәарҭам, абарҭ ҳԥырхагоуп ҳәа зҳәоз ауаа рацәахеит. Убри аҟынтә иара изымариан абас еиԥш абас зҵаарақәа абас ишьҭырхт, абни-абни ҳәаны убас иалеигаз рацәоуп. Изхысҳәааз, уи баша дызҭахым иҳәар, уи даҽа ҵакык аанахәан. Политикала дазнеин, ани-ари ауаа ирҭахуп ҳәаны иҟаиҵаз рацәоуп. Москвеи, Петербурги, Ленингради, Қарҭгьы иналаҵаны, иреиӷьу аинститутқәа ауаҩ дахызҭамлоз, иаҳшьаз рацәоуп, иахьатәи аамҭазы, иахьа анаукаҿоума, анаумароума, зхы цәырганы, сара ҳәа анаука усзуҩым, акультура усзуҩым иҟаз, усҟан аамҭа иааӡаз роуп. Иара Аԥсуа ҭҵааратә институтгьы адгылара иаиҭоз атәы. Аԥсуа институт усҟантәи аамҭазы академиан. Аԥсуа милаҭ ҵысрақәа усҟантәи аамҭа уоуп иахҵысуаз. Ара акәзар иҳәон, аҵарадырраҿоума, аӡәы диссертациак ихьчоума урҭ рхылаԥшра, урҭ рыцхраара. Изхысҳәааз, аԥсуа культураҿ иахьагьы, уаҵәгьы, иахьагьы ус зуагьы имгәаҳаан, усҟантәи иамаз ахылаԥшра иахьа иамаӡам. Аиҳабыра змоу ауаҩы, насгьы аҳәынҭқарра аиҳабы зегь дароуп, абри дыззахыԥаӡом. Икәша-мыкәша еснагь ацәажәарақәа ыҟоуп. Икәша-мыкәша иҟоуп ахҭысқәа, алымҳаҭасқәа ыҟоуп. Ацәгьаҳәацәа ыҟоуп. Борис Викторовичгьы убри дақәшәаны дыҟан, ирацәан ауаа убра инеины аӡәы ицәҳа иҳәом акәымзар, акы иҭахызар ахәшьара аҭаны акы иаиҳәон, егьиун. Абри ахаҵа, ну, сақәшәақәахьан убас, дунеихаан дысццакӡомызт, абри инеины саҭамзааит ихы ҳәа илымҳа иҭахцәар рҭахын, аха иауӡомызт. Иауӡомызт, избан акәзар, далагон аҭҵаара. Дрыцныҟәаӡомызт ацәгьаҳәаҩцәа. Мамоу, рызнакала далагон аҭҵаара. Имаҳаи, ахҭыс акы имаҳаи, адырраҭарак акы имаҳаи, нас далагон даҽаӡә диазҵаауан, даҽаӡә диазҵаауан, даҽаӡә диазҵаауан, ираӡон. Аинформациа араӡара бзиа ибон цәгьалаҵәҟьа. Абас аҳәынҭқарра аиҳабацәа, ну, егьырҭгьы ҳамдыруа, ҳәаанырцәгьы ҳаҳҭқәагьы имаҷуп ауаа абас изылшо аинформациа араӡара, нас ахәшьара иашаны иҟаҵаны, нас аус иаҭаз, ну, аус аура имаҷуп. Абри Борис Викторович ҟазшьа бзиас иман ҳәа са исыԥхьаӡоит даараӡа. Хымԥада, уи краҵанакуеит. Да, краҵанакуеит. Дарбан хадазаалакгьы акритика изыруеит, нас, ажәлар акритика ззырмуа хада дыҟаӡам. Хымԥада, Борис Адлеибагьы акритика изыҟарҵон. Убри дышԥазыҟаз иара, дышԥазнеиуаз? Акритика анизыруаз, иныԥшылаӡомызт. Ҭынч дцәажәон. Зны-зынлагьы дыччон, зны-зынла алаф алаихон, зны-зынла цәгьала сериозла дацныҟәон, егьиун, ну, ус иҟан азҵаарақәа. Аха са издыруеит, икабинет аҟны зны-зынла ауаа инеиуан, ну, ргәы ԥжәо, ркьаҿқәа ԥыжәжәаны, зынӡаск итҟәацны инеиуан. Индәылҵыз рыжәҩа кны идәылигон, адкыларҭа аҟынӡа днеинаигон, иҭабуп ҳәагьы иарҳәон, зынӡаскгьы акгьы ҟамлазшәа, ргәалаҟазарагьы ишьҭыхны, зынӡаскгьы ибзиаӡаны иаадәылҵны ицон игәырӷьаҵәа. Апровокациа анизыҟарҵозгьы ыҟан амоментқәа. Зегьы ирҭаху аӡәгьы дыҟаӡам. Агха змыхьуагьы аӡәгьы дыҟаӡам. Борис Викторович дызҭахқәам зегьы ыҟан. Зны са исеиҳәаз ауп исҳәо уажәы. Зны ус сеиҳәеит. Аӡәы ихьӡ иҳәеит, ихьӡ сҳәом, ижәла сҳәом, арҿиаратә ус аан знапы алаку аӡәы изыҳәан. Уара абри ауаҩ, иҳәеит, цәгьара изысымуӡац сара, иҳәеит, дааҟәымҵӡакәан са сзыҳәан еиакәым иҳәоит, иҳәеит. Уара ус игәакалазар дааины са исеимҳәо, иҳәеит. Уара цас иуоушәо. Мызкы, может быть, меньше, ма еиҳама еиҵоума сыздырам, аконверт ашәҟәы ааит, лично первый секретарь ҳәа ануп. Уи сара ахыртлара азин сыман аԥхьара, аха иаахсмыртылӡеит, егьырҭ адокументқәа назгаз абри исҭеит. Са ишызбоз иаахиртлан аконверт. Аҿҿаҳәа даԥхьоит, анимщик иҩуеит, машинкала икьыԥхьуп. Абни сыцәгьа сҳәоит ҳәа дызҿыз, изыҳәан. Ихәыҷы алимит мчыла ҵыԥх иган, абрахь дҭеиҵан, изымҵаз аҭыԥантәи алимит амхны, аԥаршеи асправка абригьы-абригьы организациа аус иуеит ҳәа абас иҟоуп. Уажәы ани уаанӡа ииҳәахьаз, уажә изеилымкаауа аӡә иакәзар, арезолиуциа нақәҵан иҭышәҵаа ҳәа азадание ҟаиҵар ҟамлоз, ари даахәыцын. Ари уеизгьы арҿиара усҩуп ҳәа иааԥжәаны са ишызбоз аурна илҭеит. Уи ани сызҿыз, уи иара дшизыҟаз дыҟан. Ашьаура издырӡомызт. Амаҷ азыҳәан. Борис Викторович унихцәажәо раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп, дуаҩын. Ауаҩра илан. Ишԥарҳәо, урысшәала уҳәозар, он был очень светлый человек. Ауаҩы дихаҵгылон, игәы аартын. Абрагьы ишәҳәеит, убри иахҟьаноуп, иара дахьнеилак зегьы ауаа икәшан дыркуан, абри апопулиарность даара идуны иман. Бзыԥҭа Герой Советского Союза, афырхаҵа, СССР афырхаҵа, аибашьра иалахәыз Иасон Кокоскьыриа ҳәа даан, дыԥсит. Ҩ-машьынак рыла ҳцеит убра. Шьыбжьышьҭахьоуп. Убра ҳаннеи, Викторович икәшан дыркит, ауаа цәажәарыла доурышьҭуам. Иаргьы абри иара дахьнеиуаз амагнит еиԥш ауаа дыркуан есқьынагь. Рызхара изиацәажәомызт. Ҳцо ҳналага, Енвер дааидгылан ус иеиҳәеит: Борис Викторович, абни, иҳәеит, Бзыԥҭа аԥшаҳәаҿы, аԥацхаҿы ачеиџьыка рхианы иҟоуп, убра какалк ишәҳаркыр ҳҭахуп, убра шәымҩахыҵ, иҳәан. Ас даахьаԥшын, мап, иҳәеит. Иахьа ҳара зыхьӡала ҳааз, иҳәеит, ари идыру уаҩуп, иҳәеит. Абра ҳаан, иҳәеит, абыржәы ҳақәҵны ҳнеин, убра ҳахатәны краҳфар, абри пату иқәҳамҵоит ауп иаанаго ҳәаны, џьаргьы ҳамнеиӡакәаны ҳашышаз. Борис Виктор-иԥа иуаҩышьатәы шәаналацәажәа, абра нас егьазгәашәҭеит, иҭеиҭԥшгьы, иԥшра, исахьа, иҽеилаҳәашьа зегьы дрылукаауан. Абри атәыла хада изыҳәаны, убри иабанӡа хадоу? Атәыла напхгаҩы изыҳәаны. Абри ҳаԥсуа менталитет азгәаҳҭозар? Борис Виктор-иԥа дахьаацәырҵуаз, нас дӷьазӷьазуа, ус рҳәоит аԥсуаа, ихцәы еиқәаҵәаӡа, астилистцәа иааиларҳәазшәа, уи астилистцәа рахь дыҟаӡомызт, аха ари издыруеит иара икостиумқәа ахьиӡахуаз. Бабыцгьы қәыршәымкәа, нас абас акартинка дааҭыҵит умҳәо, абас дцырцыруа, дӷьазӷьазуа дахьаацәырҵуаз, уи имеиҽырбоз ԥҳәызбак дауп ҳәа сгәы иаанагаӡом, иҵамшьыцуаз џьара ҳәынҭқаррак аиҳабгьы дауп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Избанзар, усҟан ҳара ари апартиа ахаан зегьы апрезидиум аҿы итәан, иара дрылыҷҷаауан дахьтәалакгьы. Иара Қарҭгьы аизара дуқәак аныҟаз егьыз дантәалак, ҳара нас иалахәқәаз зегьы абас ҳабӷақәа риашаны ҳтәан, избанзар, абни итәаз зегьы дрылԥшаауан. Қарҭ ЦК аҟны даннеиуаз, Борис Викторович, ҵха машьына змалбаауази, Борис приехал, Адлеиба, Адлеиба, аҳәсақәа зегьы. Урҭгьы пату рықәиҵон, ашәҭ зуҭаша, ани зуҭаша. Нас дцон дрылагьежьуа. Убри азы сҳәоит сара. Аныха чаԥа рымҳәо аԥсацәа даҩызан уахьихәаԥшуаз. Дмитри Бигәаа ижәдыруа иоуп, ус иҳәон, уара ари дыдлеибаӡам, ари дҭауадуп, Чачбоуп ҳәан. Чачаа раҳәшьаԥа иакәны, уахь ианшьцәа рахьоуп дахьыҟоу ҳәан. ЦК КПСС-нтәи азеиԥш аҟны аус зуаз дааит, ҳгәеиҭаны ҳаусура. Ҩымшҟа дааны ҳаицәажәон, ҳаусқәа гәеиҭеит, нас ҳаицныҟәон, ус сеиҳәеит, шәара шәмаӡаныҟәгаҩ са дыздыруеит, иҳәеит. Дабаудыруеи, сҳәан. Москва, иҳәеит, апленум рхиара иаҿын, иҳәеит, аԥхьара змаз ара иаҿын, арегистрациа ицон, иҳәеит, афоие аҟны абас астолқәа ргылан, иҳәеит, ҳтәан, иҳәеит, иааиуаз асы аҟны иагәарҭон. Ус, иҳәеит, хаҵак даацәырҵт, иҳәеит, шамшамуа абри итәақәаз, иҳәеит, ус иҵааит, кто он такой, кто он такой? Аӡәы дыздыруаз дыҟазаарын, ус иҳәеит, это первый секретарь Абхазского обкома ҳәа иҳәеит. Аԥсуа милаҭ азыҳәан уигьы ӡыргагам, ӡыргарак иаҩызамзи. Инырҟьон Борис Викторович Адлеиба. Ари Краснодар совещаниак аҟан по линии сельского хозяйства секретарс дыҟан Никонов, академик. проводил абра, убрахь ҳиман дцеит азынтәагьы. Иааигоз зегьы ростла ҳгәаҭаны ҳаигазшәа, абас ҳазынтәагьы. Нас делегациақәа рымҳәози, Абхазский обком партии, Борис Викторович рнапы иныҟьеит, сырнапы аирҟьеит, иахәыцуа, ас, ас ҟаиҵеит Никонов, ҟлеи, ҟлеи, да, он обаятельный, обаятельный. Да, да, это да. Абра Борис Виктор-иԥа ихаҭара ҳаналацәажәо, иара нас ибзоурала имҩаԥысыз ахҭысқәа, атәылаҿы иҟалаз аихьӡарақәа ҳанрылацәажәо, хымԥада зегь раԥхьаӡа иургыло ахшыҩҵакы ауаҩы ихаҭара аҭоурых иахьынӡаныруа, ахҭысқәа иахьынӡарныруа, зегь раԥхьаӡа, нас абарҭ зегь зыбзоуроу ауаҩы ихаҭароуп. Абри Борис Виктор-иԥа 11 шықәса инарзынаԥшуа атәыла дахагылан, дызцаз ахҭыс, иара имаҵура ааныжьны дызцаз ахҭыс ахь ҳнеир сҭахуп. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, ателехәаԥшцәагьы ибзианы ирдыруеит, 89-тәи ашықәс азыҳәаны Лыхнытәи аизара ду уа иҟаз аԥхьара. Борис Виктор-иԥа Москва дыҟан, аха ижәлар зықьҩыла аизара анымҩаԥыргоз, ихадаӡаз ажәлар атәыла аԥеиԥш азыҳәан азҵаарақәа анықәдыргылоз, хымԥада иаргьы дааит, зегь раԥхьаӡагьы дгылеит, ааԥхьара зегь раԥхьаӡагьы инапы аниҵеит. Ибзианы еиликаауан уи ашьҭахь имаҵура аҟынтәи ацара шиқәшәоз. Иара инаҩсан нас Валериан Кобахьиа, нас егьырҭ аԥсуа патриотцәагьы рнапы анырҵеит. Даҽакала уи хымҩаԥгашьа имаӡамызт. Борис Виктор-иԥа дыздыруа зегьы иаадыруеит, уажәрахь, уаха ҳазлацәажәо зегьы, даҽа ҩымш ҳцәажәозаргьы ҳазлацәажәаша, абыржә стәоуп, схәыцуеит, исгәалашәақәо иҵегьы рацәоуп, абри Александр Чачба Шервашиӡе иаагара, Аԥсны аҵыхәтәантәи иреиҳаӡоу асовет адепутатцәа ралхра, аԥсуаа рхыԥхьаӡара еиҳартәны, апленум аҿы ақырҭцәеи дареи еизааины ара исгәалашәақәо ыҟоуп, ақырҭцәа еиҳа-еиҳаны апленум ахь иалаиҵеит, иреиҳаӡоу асовет аҟны аԥсуаа, егьырҭ аԥсуаа ирыдгылақәа еиҳаны иҟаиҵеит, нас уи ҳара иҳахәеит адекларациа анҳадаҳкылоз, егьырҭ анҳадаҳкылоз, уажә иахьа ҳазлаҽхәо зегь ҳаналагоз, убри иара иалаиҵақәаз зегь ҳахәеит. Ихы даҽакала имҩаԥигар ҟалозма, абас еиԥш иҟаз ауаҩы? Сара даҽакала исыздырӡом. Уи даҽакала хымҩаԥгашьа имаӡамызт, насгьы иара ихаҵара, иуаҩра, иаԥсуара уи азин даҽакала инаҭаӡомызт. Иааҳҳәаз зегь башахон, усҟан даҽакала иара Иҟан ауаа, нас, изааигәаз умцан аизарахь ҳәа иабжьызгоз, нас, еилырымкаауази? Ирацәаҩӡаны иҟан. Иара Москвантә данааи, Несторович иоуп ателефон дасҭар ухала абра, иҳәеит, Борис Викторович иҟны снеит. Уаҵәы, иҳәеит, уцома, иҳәан, Борис Викторович, уажә иара иԥсы ҭаӡам, исҳәалак ҟалоит. Аха, я говорю, усҟан абас ихжәаны ҳиацәажәаӡом, сыздыруам, Борис Викторович. О, абыржәы ишысҳәо, о, это плохо, Лёва, иҳәеит. Уи аԥхьа сара смашьынала атранспарантқәа иргон, Витиос Аҩӡба рыцҳагьы иргон, егьиуан, аха нас уи иара иаҳҳәоз, зегьы еибаҳҳәозма. Нас ус иҳәеит, надо, ты ещё молодой, у тебя всё впереди. Надо быть со своим народом. Хорош, плохо, правильно, неправильно. Народ, самое главное, будь со своим народом. Иара ихаҭагьы убыс ҟаиҵеит. Сааԥышәырччан, сҩадәылҵны сцеит. Виачеслав Михаил-иԥа, шәара ҳаиҿцәажәарақәа руак аҿы иазгәашәҭеит, ааигәа Борис Адлеиба даҳмышьҭыр ҳалшон, деиқәҳархар ҳалшон убри аҭыԥ аҿын, аха иаргьы иҭахымызт, нас ҳаргьы ҳазхәыцын, акагь ҟаҳамҵеит ҳәа. Избан, иаҳҳәап, даанхар аҭагылазаашьа еиҳа еицәахозма? Борис Викторович Москва дыҟан, игәымза иахҟьаны, дмаар илшон. Аҳақьымцәагьы дразҵаауа умцан ҳәа иарҳәон. Аха ажәлар ахьеизоз сцоит иҳәан, иҽнимкылаӡакәа дааит. Иуаажәлар рыгәҭа дгылазар иҭахын. Ажәлар реизараҿынӡа ианнеи, уанӡа инамгакәа аус утәын, ианилымша аамҭазы иуаажәлар ахьеизаз днеит, акгьы дшацәымшәо дирбоит ҳәагьы. Иара инапы анаҵаҩы, еилакҩакуа иаҟазгьы рнапы аҵаҩит. Рнапы аҵаҩит. Уигьы иаанагоз рацәан. Дара ақырҭцәа иаҳацызгьы, аӡәык-ҩыџьак ҳаҳасахаз изҭахызгьы ирыдимсылаӡеит. Ҳанцоз ақырҭцәагьы ҳаргьы ҳазегь ҳаицны ҳцеит, ҳанаауаз хаз-хазы ҳааит, уаҳа ҳаидтәалартә изыҟамлаӡеит. Убри зегь зысҳәо, Борис Викторович иҟоу аҭагылазаашьа ибон. Иамхра азҵаара ана, изҭахқәаз зегьы ыҟан. Иашьҭалан иаақәазгьы маҷӡам, Қарҭынтәи, Москвантәи, анахь-арахьгьы иҟан. Аха ақырҭцәа иара дызҭахызгьы маҷӡамызт, ирацәаҩын, иара иҩызцәа аус зциуаз зегьы иҳадгылоз рацәан, азҵаара ақәгылар, рнапышьҭхра ицар, дауаҳәмыжьыргьы ҟалон. Аха ихәарҭамшәа ибон иара. Уи иаргьы инаҭаӡон, ихьӡ хәыҷык иарӷәӷәошәа аӡәы игәы иабоит, аха иԥсҭазаараҿы акгьы инамҭошәа сгәы иабон. Хара дхәыцуан, ажәлар рԥырхагамхеит, са сықәҵагьы уамак ҟамлаӡеит. Убри иара ииӡбаз усуп. Ииӡбаз аус ҳахаҵгылоуп. Миханбеи Шамиль Лакобеи ахԥатәи ирыцыз Озган иоуп ҳәа сауп. Инеит иара иҟны, уоу, ажәлар еизаҳгоит ҳәа. Шамиль Лакоба абас иҳәеит, ажәлар еизаҳгоит, уоуҳашьҭӡом ҳәа ус иҳәеит. Еизаз акәӡам, ажәлар зегьы абрахь Гәдоуҭа, Гәдоуҭа, Очамчыра иҳәеит, зегьы еизаҳгоит. Сара, иҳәеит, акымзарак рзыҟаҵом са сҟны, иҳәеит, лично са сҟны, аха, иҳәеит, иаԥсам, иҳәеит. Ара ауаа рҭакра иалагоит, абри аҭаҭын ус шыҟаз еиԥш, егьи шыҟаз, Григори Чагои Чачхараваагьы ишәгәаламшәои, ауаа бзиақәа акультура иацхраауаз, ажәлар ирыцыз рызынтәык кны рҭакра иалагоит. Абас зегьы, иҳәеит, са сымшала, иҳәеит, абна Совмин иажәаҵәҟьақәа, абна абас иҳәеит, абна Совмин абригада аан итәоуп, иҳәеит, Қарҭынтә, иҳәеит, иалагоит ауаа рҭакра, хозяйственный работникцәа зегьы, иҳәеит, акы згым уаҩ дыҟаӡам, иҳәеит. Усҟан 10 капеик рзы 10 шықәса рықәырҵон нас, аҭакра мариан. Абас иҳәеит, иара схы ҿысхуеит ҳәа аӡәы акы ихьыр ҳәа дшәаны, хаҵаҵас дцеит. Иара изҵаара азыҳәан апленум аилатәара мҩаԥыргеит. Апленум аҿы ҳаннеи, Цуладзе Миша ҳәа аҩбатәи маӡаныҟәгаҩгьы дҳаман. Дҩагылан, абас, абас, Адлеиба ихы иарзаҳалала ихы дақәҳҭәуеит ҳәа, хатәгәаԥхарала аӡәгьы ажәа ирымҭаӡеит. Иақәшаҳаҭым рҳәан, зегьы рнапы иҩахеит. Иақәшаҳаҭым рҳәан, сара заҵәык сакәхеит. Сара иахьа уажәыгьы сақәшаҳаҭӡам. Сзақәшаҳаҭым усҟан Патиашвили даасыԥхьан. Усҟан егьшәаҽыԥниҳәеит Патиашвили. Патиашвили, ааи, ааи. Нас ари инҵәеит, иара убысҟан ҳара иҳахьыз аԥсуаа итәаз зегьы, ҳара усҟантәи обком апленум иалаз зегьы ҳҩагылан, Борис Адлеиба изыҳәан иахьа иаҳҳәо ажәақәа абас иҳаракны иҵаулан, ажәак аӡәгьы иаҳзымҳәаӡеит. 11 шықәса Аԥсны деиҳабын, иҭабуп ҳәа иамҳәаӡакәа доуҳашьҭит. Убри гра дуны ҳазегь абра ҳаламыс аҟны инханы иҟоуп. Аи, ианааилга, Патиашвили ас дҭаԥшуеит, ас ҟаиҵеит сахь. Ну, ара Қарҭ кыр шықәса аус зуан, Патиашвили нас хаҭала сидыруан, егьиуан, сааит, снеин, уара, иҳәеит, абри ҳара ҳкурс уақәшаҳаҭӡами, иҳәеит, ухы шԥамҩаԥуго ҳәа сеиҳәоит. Сара шәкурс, нас, усҟан партиагьы, арҭ акурсқәа зегьы срықәшаҳаҭуп, аха иахьа шәныҟәашьа сақәшаҳаҭӡам. Иҟалеи знык, ҳара иаҳҭаху аӡәы Аԥсны апартиа аиҳабыс далаҳхар, ма дамаҳхар. Шәа сышәҿагылан акәӡам сара снапы сызҩахо, сара абри абас иҟоу азҵаароуп сызҿагыло ҳәа иасҳәеит. Патиашвили Қырҭтәыла Центртә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ. Шеварднаӡе ишьҭахь. Борис Виктор-иԥа Лыхнытәи ааԥхьара инапы анаҵаҩ ашьҭахь иазҵааит Борис Виктор-иԥа, анаҩсан иҟалои Аԥсны ҳәа. Анаҩсан аибашьра ҟалоит, иҳәеит, изеиҳәазгьы шәара шәоуп. Борис Викторович, а что будет дальше, сҳәан, бжьысхәаԥшуа. Абас есқьынагьы иара ипиджак абас иҳәеит. Дааҳәын абас иҳәеит: «Лёва, будет война, аибашьра ҟалоит». Уаҳа ажәак имҳәеит. Владислав иалхра иаагарагьы иара ибзоуран, иалхрагьы иара ибзоуран. Ааи, уи иара иоуп еиҿызкааз. Владислав по многим вопросам к нему обращался. И домой приходил тоже. Поэтому Борис Викторович данԥсгьы маҵура имаӡамызт, аха пату иқәҵаны, иҳаракны, атеатр аҿы дықәҵаны, ажәлар дуӡӡа еизаны, убас днаскьагеит. Зҵаара ыҟан, абри абраҟоу апантеон аҿы дыртәума, номер амоума, иара ииҭахыз, иара иара иҳәахьан всегда. Иахьӡын, Ҷлоу дааган анышә дааҭеит. Иани иаби ихжыз. Иара иуасиаҭ. Даԥсуан, иани иаби ихжыз. Ахҭыс ашҟа ҳхынҳәуазар, Иахьатәи Борис дыԥсижьҭеи ҩынтә иазгәаҳҭахьеит. На общественном уровне. Да. На общественном уровне. Иахьа аҳәынҭқарра аԥҟара шьҭыхны, Бадра Гәынба напхгаҩыс дҟаҵаны акомиссиа еиҿкааны, иарбақәоу рацәоуп. Ари апандемиа иахҟьаны, ԥыҭ-чыҭқәак аанҳажьҭқәа, егьырҭ зегьы амхуп. Убарҭгьы ҳахьӡала иҭабуп ҳара ҳҳәоит. Уи аамҭа ианаало ауаҩы даԥшаауеит аамҭа. Уажә иаҳамҳәои, аамҭа ианаалоз Владислав Григорьевич даазгашәеит. Аамҭа далнахит. Иҷкәын абригадирс Ҷлоу дишьҭан. По механизации. Даже не бригадир, заместитель бригадира. Заместитель бригадира по механизации Ҷлоу дыҟан. Уи иҭыԥ ду ихы иаирхәаӡомызт ихатәы интересқәа рзыҳәаны. Вот, убри сҳәар сҭахуп. 24 мышықәса трёхкомнатная хрущёвская ҳа ҳаигәылацәа ҩнык ҳаицыҩнан. Убра дынхон 24 мышықәса. Даҽа хҭыскгьы џьара саԥхьахьеит, иԥацәа руаӡәык, нас, зынӡа данқәыԥшыз, иҩызцәеи иареи аԥшаҳәа, нас, иччо ихәмаруа ишаваз, амилициа иааныркылеит. Анаҩсан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Чулков Адлеиба дизасуеит, уԥа арыжәтә ыжәны дшыҟаз даанаҳкылеит, изаҳаури ҳәа. Дҭашәк, иҳәеит. Убри иашаҵәҟьоума? Иашоуп, иашоуп. Уи Асҭамырчик иоуп. Уи дахаҵгылт иара. Иҷкәын ара ашкол дааҭихан, Очамчыраҟа дишьҭит. Уи аиҳабы. Уа ашкол далгеит. Убри ахҭыс имаҷҩны ирдыруан, сара иара ихаҭа азҵаара исҭан, но мап ацәимкӡеит, аха иаартны исеимҳәаӡеит. 78 рзыҳәан аиҿагылара ӷәӷәаны ара аминистрцәа рсовет Убилао даарышьҭит. Ҳара мап ацәаҳкуан ақырҭуа изыҳәан, нас абарҭ зегьы анықәырц ашьҭахь, убысҟан аиҿагыларақәа рацәаны иҟалеит, ажәлар еизеит Лыхны. Имеимпит аамҭала. Борис Виктор-иԥа актәи маӡаныҟәгаҩыс далырхижьҭеи, ну, ҩымзума, хымзума, хымз ҵуан. Борис Виктор-иԥа иарҳәеит, абра Аԥсны иаҳбарҭоуп аруаа реиҭаҵрақәа изакәызеи ҳәа. Ну, адҵа риҭан, иашаҵәҟьаны иҟоуп, аруаа реиҭаҵрақәа Аԥсны уаҩы ибарҭоуп. Шеварднаӡе дизасит. Шеварднаӡе, ааи, иҳәеит, Суслов адҵа ҟаиҵеит, мчыла еимырптәуп амитинг. Усҟан ус ҟарҵон, мчыла еимырптәуп иаанагон, ар аарыкәшон, иреихсуан, уи ара ҳтәқәа ируӡомызт, уи акәын иҟалаз, нас усҟан асовет рҿагылартә иҟаӡамызт аусқәа. Нас иҟауҵои ҳәа диҳәеит, уара изҳәеит, сара изасҳәода, Суслов адҵа иҟаиҵаз иаԥихыр ҟалоит ма Суслов, ма Брежнев, даҽа ҳаракырак аҿы уаҩы изаԥыхӡом ари. Суслов дцеит, уи ателефон шьҭихӡом, Брежнев дышьҭалахьеит, дыцәахьеит, асааҭ 12 ҵхыбжьон ҟалахьеит, Шеварднаӡеи иареи еицәажәоит. Ари ара дтәоуп, Шеварднаӡе акгьы изымдыруашәа, нас угәы иҭои ҳәа диазҵааит Борис. Уара акы ҟашәҵа, избан акәзар, ас ҟалар ҟалаӡом. Нас даҽа сааҭк аныбжьыс, арҭ асааҭ 4 рзын усҟан ашьжьымҭан ашамҭазоуп ус иҟаз аоперациақәа ахьымҩаԥыргоз. Нас асовет ҳәынҭқарраҿы иҟақәан аҭыԥқәа ус иахьымҩаԥыргахьаз. Шеварднаӡе дҵаауеит асааҭ 1 азын, угәы иҭои, сара акгьы, уаҳа акгьы алымҵызар, сара абыржәы смашьына снақәтәан, сцоит сыжәлар ахьгылоу, уаҟа снарылагылоит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан актәи амаӡаныҟәгаҩ ажәлар дышрылагылаз дыршьит, уи ҟалашьа змамыз, еилкаашьа змамыз усын. Сааҭбжак ала Шеварднаӡе ателефон дасит Адлеиба иахь, дырҿыхеит Брежнев. Сыӡбеит ҳәа. Аус сыӡбеит ҳәа. Нас ари са сыдагьы издырқәо ыҟоуп Аԥсны, аха сара иара сиазҵааит, иҟазма абас сҳәан, уи изуҭаху иҳәеит, уи ицахьоу усуп иҳәеит. Абас ала ижәлар еиқәирхеит убысҟан аԥхьа даналагаз Аԥсны аиҳабыра амаҵура даналагаз аҟны. Ихаҵарагьы ааирԥшит иаразнак. Иаразнак. Нугзар Нурович, вообще ари Суслов изааигәазгьы Аԥсны дыҟан аӡәы. Ну, дыҟазар акәхарын. Абри ахаҵа, ахаҵарагьы илан, ауаҩрагьы илан, иџьоушьаша абри зегьы еиҿкааны убас еиқәшәеит иара иҟны. Адипломатрагьы илан, аполитикагьы илан, акультура аганахьалагьы ирацәаны иаҳҳәеит, государственный концерт ныҟаз егьи зда убарҭқәагьы, абри зегьы ихы алархәны, арежиссура ҟаҵаны, дазхәыцны, абри раԥхьа дықәгылоит, егьи иашьҭахь дықәгылоит, абри абас иҟаиҵароуп. Излаилшоз аӡәы абри зегьы? Илшон. Данбахьӡоз, дышԥахьӡоз? Ну, илшон, сара ишәасҳәоит, данахьӡозгьы шәасҳәоит. Иара асааҭ 8 рзы аусурахь днеиуан. асааҭ 8 рзы, шьыжьымҭан шаанӡа аусурахь днеиуан, нас егьырҭ асааҭ 9 рзы инеиуан, егьиуан, асааҭ 6 рҟынӡа, 7 рҟынӡа аус руан, нас иара иҵегь асааҭ 10 рҟынӡа, 11 рҟынӡа аус иуан. Изаҳдыруа Лиовеи сареи усҟан, ну, иара дахынӡатәоура уцар ҟалаӡом. Да. Ҳазқәшәаз. Да. Уи адагьы асабшеи амҽышагьы аус ҳауан, асабшеи амҽышагьы. Сара џьара саԥхьахьеит Борис Адлеиба 11 шықәса, нас абри актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟанаҵ, зныкгьы ԥсшьара дымцаӡацызт ҳәа. Это правда. Дымцаӡацызт, да. Зны-заҵәыкгьы дымцаӡеит ԥсшьара, зны-заҵәык, шықәсыкгьы. Аха ауаҩы арахь игәабзиарагьы иара алшара агәабзиара акәын. Дшыҟаз жәдыруа зегь гәеиҭон. Ақалақь далсны дымцози машьынала, игәеиҭон, нас аҭел дырзасуан, абри абас ауп, абни Қьамсар ана иҟоуп, аҵла ирҟәыҵӡым, егьи каҳаит ари. Уи адагьы обком аҟны даннеилак, ну, аусурахь зегьы аннеилак, абас акабинетқәа зегьы зны-зынла ус иҟаиҵалон, шықәсык, хынтә, ԥшьынтә иҟаиҵалон, акабинетқәа зегьы дрыҩнашылны игәеиҭон, нас дразҵаауан, ари иҟашәҵо закәи, ари иҟашәҵо, ишәтәоу ибон, рҟәардәқәа изықәтәаз ибон, нас дҳаԥхьон, иара есымшәахьа аппаратна иҟаиҵон. Аблокнот дуӡӡак иман. Абри аблокнот зегьы аниҵон, адҵақәа ириҭоз зегьы, аҟәшақәа ириҭоз адҵақәа, амаӡаныҟәгаҩцәа адҵақәа ириҭоз, абри зегьы аниҵон. Агьи ашәахьазыҳәан дразҵаауан, иҟашәҵахьоу, иҟашәымҵахьоу. Абас аус ҳаируан. Асабша ҳаннеилак, уи шәара хәыҷык шәықәрахь шәаннеилак, еилышәкаауеит аусура шәзыхьӡу ҳәа, убас ҳаиҳәон. Тәым уаҩык ҳмилаҭ иатәым аӡә дазыӡырҩуазар, ари аԥсуаа мацара русқәа дарҿын еилкаарц азыҳәан. Убри ҷыдала исҳәар сҭахуп, нас акультура иадҳәалома, даҽакы иадҳәалома, нас рыбзазара иадҳәалома, егьырҭ амилаҭқәа Аԥсны инхоз. Ара итәоу иргәалашәоит, аерман театр ҟаҳҵеит. Ну, жәлар театр. Абырзен театр ҟаҳҵеит. Аспектакльқәа иқәдыргылон, Виачеслав Михаил-иԥа дрыцхраауан, ҳазегь, убри зегьы аконтроль аҿы игон, абри егьырҭ ажәларқәагьы рыбзазаара, нас ус ҳамҳәоз, ажәларқәа реиашьара, ну, ақырҭцәагьы уа иалан, ҳәарада, урҭ дара аҳәынҭқарратә театр егьи ирыман, аҵыхәтәан ҳаанибарҵәеит акәымзар, агьабжьарак абас ажәларқәа Аԥсны инхо дара-дара еибамфо, дара-дара пату еиқәҵаны, дасулак имилаҭ иатәу аӡыргара хәыҷык иадамзаргьы, ацәыргара илшо, абарҭ аусқәа абри Адлеиба ихаануп, уаанӡа иаб ҳәа сгәалашәаӡом акы. Вообще, Борис Викторович, уникум уазхәыцра зны-зынла. Исебиу ҳәа дыҟан, оркестр иман. Исебиу дымдыруа? Композитор, композитор, да, оркестр. Да, оркестр иман. Эстрадно-симфонический оркестр. Симфонический оркестр. Иубилеик ҟалон, прослушивание ҟарҵон перед юбилеем. Я не помню, абри Дмитри Гәлиа иубилеиуп, ҳаԥсуп. Ари иара икетиқәа ишьаҵаны егьин Исебиу, он детдомовский был сам. И ас ихәмаруан, абарабан ду-ду ҳәа абжьы гон. Борис Викторович Исебиу диԥхьеит. Абас иҳәон. Слушай, ты хорошо послушай, этот барабан как-то выпячивается, иҳәеит Борис Викторович. Агьигьы ибз егьи пату еиқәырҵон цәгьала. Борис Викторович, я композитор, не чувствую, ты откуда, может, чувствуешь, юрист, иҳәеит. Егьи иҳәан алаф ааибарҳәан, егьи, ты послушай, всё равно послушай, иҳәеит, поддерживай своего друга, иҳәан. Нас ихәмарран егьи, на самом деле, даакылсын, Борис Викторович, иҳәан, скажи честно, ты музыкальный что-нибудь кончал, иҳәан? Нет, не кончал, иҳәеит. Асааит. Ну и даёшь. Красавчик, и кортик. Ай, ну и даёшь. Нас дышиашаз дақәшаҳаҭхеит, дышиашаз. Дышақәшәаз сҭахуп, это очень интересно, на мой взгляд. Примаков дааит абра. Усҟан аинститут деиҳабын, аха уи, это, внешняя разведка далахәын еснагь, уа аус иуан, егьиуан. А Примаков иара Борис Викторович ибзианы еибадыруан. Ҳара усҟан абри аиахта ду ҳаман, Абхазиа ҳәа, ҩ-мыз гәыҭк аман, егьин, аԥрақәа ирацәаӡаны ишьҭнахуан. Абри Борис Викторович идыруан, Гәдиса Ӡиӡариеи, Оҭар Чхотуеи сареи убрахь ҳахныҟәоз. Дҳаԥхьеит, иҳәеит, абас, абас, ус баша шәныҟәоит, убра амшын шәхуп, иҳәеит, асас бзиа дҳамоуп, дызшәыдыккылома? Иҳәеит. иааит, инақәнаго аамҭазы ҳан иааит, машьынала инеин, амра аҟны иақәҳартын, егьин, амшын агәы ҳхылеит. Убра уа зыцқьамзи, аԥша бзианы иасуан, егьиуан, аԥхынран, цәгьалаҵәҟьа ибзианы аҳауа. Нас Примаков иҳәеит, сҽыскәабар сҭахуп, иҳәеит. Нас аԥрақәа иоуҳашьҭын, егьин, ҳаангылеит убра. И Примаков уа ани амардуаншәа акы аманы длыбаан иҽикәабеит, егьи. Борис Викторовичгьы ҵаҟа длыбаан, иҽеиҭеикын, дҩахалан, ани аиахта акыргьы ихыракуп, иара 2-ҟа метр абас ихыракуп. Абри ашьҭахь длықәгылан, сальто ҟаиҵан, ну, дҭаԥалеит хыла. Амшын. Примаков деилагеит, Борис Викторович, откуда у вас такое? Я, говорит, на море родился. Очамчыра. Иара ашьапылампылгьы дасуан, қәыԥшцәа ркомандагьы еиҳабыс дыҟан. Сухумское «Динамо» он возродил, сделал так, чтобы она в первенстве Союза участвовала. Высшую лигу, в лигу вышли. Да, даара дазҿлымҳан, это правда. Фергана ҳандәықәиҵаз угәаламшәо? Ари Борис Викторович ҩыџьа инспекторцәа ЦК Грузиантә иман дааит. Иман, ицны иааит, Риҵа иман дҩеит. Гәынба Вова ҳәа дыҟан, адунеи иԥсахт. Тәанба Витиа ҳәа дыҟан, уигьы адунеи иԥсахт, уажәы ааигәа шықәсык ҵуан. Урҭ рнапы ианиҵон, ани еибадыруан, пату еиқәырҵон Борис Викторовичи дареи. Астол дырхиеит, астол ҟарҵеит, нас Борис Викторович астол анурхио дыԥшуан, зегьы ықәзар акәын. Сразу, нас џьоукы ус рҳәон, ашәыр ушьҭан инаҳгоит, ауаҩԥсы астол даннадгалакгьы, илахь ирхо изымдыруа убас иҟазароуп иҳәон. Абас астол рхианы, нас кырфит, иржәит, итәан, асааҭ абара еиԥш егьи игылан, Риҵантәи идәықәлеит. Асааҭ 1 азы рыҩџьагь халон, ашьаҟәадабаа иаганы, рсорочкақәа ԥыжәжәаны, рсорочкақәа ԥыжәжәа, ашьаҟәадабаа рҵәашәы ихалеит. Ари Витиа Дванбеи Вовеи исарҳәон. Ааи. И, значит, ари Борис дҭахеит, иводители иареи арҭ рыԥсы ҭаны иҩеит ҳәа. Усҟан неилоновый сорочкақәа анцәырҵыз акәын, минуҭкала иаҳӡәеит, иаҳкәабеит, иаҳҳәеит, иҟеи, ишәыхьи, Борис дабаҟоу, иҭахама, мамоу, всё нормально ҳәа рҳәеит. Почтовый рейс 6 часов иԥырны ицон Қарҭҟа, почтовый рейс бжьан 6:10. Абри ҳақәыртәаны ауха рымаҭәақәа, сорочкақәа рзаахәан, егьин имцеит. Нас арантә ауаа халан, егьин, уаҳа иԥсуа ауп ихалазгьы џьоукы, ари ираҳаит ажәлар, ари ишихәахәаз амҩахь ирымбози, иршәны агәара иҭижьт. Нас ус реиҳәеит ари. Аус ахыӡызуа аӡәгьы шәҿы иааҭыхны аӡәгьы иашәымҳәан, арҭ шәыцԥхаз, иҳәеит. Урҭ аҭыԥ дуӡӡақәа ааныркылан урҭгьы. Абас идирбозаарын Қарҭ. Еимыркит. Дахьдырхәырц иаламгаӡеи дара? Мамоу, дара абас идирбон, еимыркит, нас сара дара роуп исазҳәо, иара исеиҳәозма. Еимыркха ишлеиуаз, иҳәеит, ари вот наша земля, это абхазцы, вы кто такие, бля? Останови, иҳәан, вот что такие, иҳәан, иҭиган рыҩџьагьы. Ус анакәха, дагьполитикын, дагьдипломатын, дагьааӡан, аха дагьаԥсуа хаҵан ианаҭаххалакгьы. Ари азны ус рҳәон, абра афинк авҵоуп ҳәа, иугәалашәоит. Ари сыҩналан икабинет асҿиахәа. Слушай, Лёва, иҳәеит, сядь, а то я тебя посажу, иҳәеит. Нету никаких ножей у меня здесь сейчас. Шәара игәашәҭарц шәҭахызма шәҽыҵаԥшны? Иара нас. Уи анкьа ампыл данасуаз. Борис Виктор-иԥа ииумор атәара нас изныкымкәа иазгәаҳҭеит, убри инамаданы даҽакгьы иҳәамҭа аазгар сҭахуп. Абас иҩызцәа роума, еизарак аҿыноума, џьара иазгәеиҭахьеит ҳәа саҳахьеит, сыԥсҭазаараҿын, сусура азын хԥа аҳамҭа дуқәа санаршьахьеит, акы Ленин иорден, ҩба аинфаркт миокарда ҳәа. Хымԥада, ара шәалацәажәеит акырӡа иџьабаа атәы, усҟантәи аҭагылазаашьаҿын иара иҟәаҟәа иқәыз, абри ақәыӷәӷәарақәа иоуаз, иибоз аџьабаа, хымԥада, иара игәабзиарагьы ианымԥшыр залшаӡомызт. Борис Виктор-иԥа ахԥатәи аинфаркт ихьит Москва дшыҟаз. Усҟан иара ихыҵуан 49 шықәса, ари 1990 шықәса рзыҳәаны, ахаҵа изыҳәаны ари даара иқәра маҷӡоуп. Аха нас убыс илахьынҵазар акәхарын, Лео Бокериа иҩуеит ҳәа џьара саԥхьахьеит, убысҟан Москва даныҟаз, игәабзиара нас ануашәшәыраха, аҭел дизасит Бокериа, асасааирҭаҿы дыҟан Борис Виктор-иԥа, аха Бокериа аоперациахь дыҟан азыҳәаны дзымнеит аҭел ахь, нас аҳақьымцәа аннеи, аносилкақәа рахь уқәиа ҳәа аниарҳәа, имуӡеит. Это да. Шьапыла сцоит ахәышәтәырҭахь ҳәа далагеит, абас ишьапы дшықәгылаз ауп иԥсҭазаара дшалҵыз, хаҵаҵас дынхон, хаҵаҵасгьы иԥсҭазаара далҵит. Хымԥада, еиуеиԥшым аамҭақәа раан ииуеит аҵеицәа, зыжәлар еснагь ирыцгәу, зыжәлар ринтересқәа зыхьчо, убас еиԥш иҟаз аԥсуа ҵеицәа дреиуан, ара изныкымкәа иазгәашәҭеит Борис Виктор-иԥа Адлеиба. Уи иџьабаа, иара иеиԥш иҟоу ауаа рхаҭарагьы рыхьӡгьы аҭоурых иазынхоит, аҿаргьы ирдыруазароуп. Ефирк иҳазҭагӡаӡом, хымԥада, иара иибаз аџьабаа, иара ииуз аус зегьы атәы, аха нас ихадақәоу хҭысқәак ҳарзааҭгылеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, адырраҭарагьы абри ала ихсыркәшап, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз.